Ni bula vinaka. Kila ni noqu tale na kalougata na yakavi nikua meu tauca saka tiko na vosa ni veikidavaki. Taumada kila ni na dua vata kei au meda na kidavaka na le tolu vakalou. Kalou levu na Tamada, Jisu Karisito na noda iVakabula, vaka kina na Qasu Levu na Yalo Tabu. Sega ni guilecava na noda agilosi. Na agilosi i Jiova sa tiko vakavolivoliti ira era sa rerevaki koya. Kidavaka na noda agilosi na yakavi nikua. Dua sara na noda veikidavaki. Marau mo kidavaka na tamata ni Kalou. Veikidavaka tiko na talatala veiqaravi ena Okaladi vakaviti, Pastor Etonia Temo, vaka kina vei Radini. Au sa mai gusu keimami, marau me kidavaki kemudrau tiko ena yaca ni Gone Turaga o Jisu ena yakavi nikua. Sega tale ga mo guilecava mo na kidavaka na tamata ni Kalou. Me vaka ga e dau kaya na yaca keimami kilai koya kina, kau doudou mo kaya talatala Naviligai Tamana, au marau na yakavi edai meu kidavaki kemuni ena yaca ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Kila ke sega na loloma ni Kalou, e sega ni rawa ni da veisemati ena yakavi nikua. Sa rui veivakurabuitaki na Kalou. Na vanua o yau ni tu mai kina, sema na biau livaliva ni vosavosa. Ka keimami vakavinavinaka ena kaukaua mana au veikidavaki saka kina ena yakavi nikua. Au sega ni guilecavi iratou na lewe ni matavuvale. Talatala, au kidavaki Radini. Mrs Ligai Tamana, vaka kina vei rau na makubudrau kei iratou na gone. Marau mo kidavaki iratou tale ga na yakavi edai. Toso sara na noda veikidavaki. Au kidavaki iratou tiko na sema tiko mai Australia, Western Australia. Marau mo kidavaki kemudou ena yakavi edai ena loloma ni Gone Turaga o Jisu. Au kila ni veisivi sara tiko na 3 na aua mai vei Niusiladi. Na vanua cava ni draiva tiko beka kina, suka mai na cakacaka. Ia ni dola nomuni walesi mo ni vakarorogo, keimami marau me kidavaki kemudou ena yakavi edai. Vaka tale ga kina vua na duru ni lotu. Dou, au kidavaki kemuni tiko mai Singapore sara. Kidavaki kemuni ena yakavi nikua ena yaca ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Maliwa lala, vuka na waqavuka, sema ga na tamata. Ia ni rawa ni yaco bula, keimami marau ka kidavaki kemuni ena yakavi edai. Yakavi tale ga nikua, au sega ni guilecava meu na kidavaka tiko na ivatavata. Tolu na ivatavata eratou sema tiko mai qo. Ena Mo Rarama Mai, na Volamata, Matavuvale Digital, vaka kina ena Okaladi. Na ivatavata ni Okaladi, Volamata tale ga era sema tiko mai ena yakavi edai. Au sa mai gusu keimami tiko na lewe ni lotu me kidavaki kemuni ena yaca ni Gone Turaga o Jisu ena yakavi vinaka nikua. Kila ni levu era tiko oqo. Marau meu kidavaki kemuni mai vanua. Kidavaki kemuni ena yaca ni Gone Turaga o Jisu. Au sega ni cavuyaca. Mai Nadi, Lautoka, kauta sobu mai Yasayasa Vakara, Sigatoka, toso sobu mai i Suva. Vinaka vakalevu nomuni kauwai, yanuyanu. Marau ena yakavi nikua meu kidavaki kemuni ena yaca ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Vaka kina mai Toga. Marama kidavaki iko taciqu ena yakavi vinaka nikua. Au sega ni guilecava. Mai Vuna, Taveuni. Kidavaki kemudou tale ga ena yakavi nikua. Mai Qamea. Vinaka vakalevu na veitokoni. Au kila ni dou kila ni sema tiko na turaga ni talatala, baleta ni sema yani vei kemudou. Kila ni dou sema tiko mai kina veibogi. Vinaka vakalevu na veitokoni. Marama kidavaki kemudou tale ga. Kila ni dou vakatokinitaki talatala sara, baleta ni dou kidavaki tiko ena vuku ni veiyakavi dou sema tiko mai. Marama kidavaki kemudou ena yaca ni Gone Turaga o Jisu. Au sega tale ga ni guilecava. Toso sobu mai Niusiladi, ena South Kei Niusiladi. Vei kemudou na vakarorogo tiko mai kina. Marama kidavaki kemudou ena yakavi nikua ena yaca ni Gone Turaga o Jisu. Vinaka vakalevu na vakatara me da mai vuli tiko ena vosa ni Kalou. Vaka tale ga kina i Hamilton. So tale ga era vakarorogo tiko mai Hamilton ena yakavi nikua. Marama kidavaki kemuni tiko ena yaca ni Gone Turaga o Jisu. Au sega tale ga ni guilecava na South se na Ceva se na Vualiku kei Niusiladi. Sega ni cava e yaca tiko. Marama kidavaki kemuni ena yakavi vinaka edai. Au sega ni guilecava tale ga kina vei kemuni na taci keimami ena Okaladi vakaviti. Ni sema tiko mai na loma ni vuvale. Au mai gusu tiko ni vosa ni veikidavaki. Ia, niu sega niu cavuta tiko na yacamuni, dua na ka au marautaka. Ni gauna cereka kina na iVola Tabu qai tukuna na Malakai na wase 3 na tikina e 16. Au sega ni vola na yacamuni meu tukuna yadudua, baleta keda sa lelevu. Keda na vakarorogo tiko mai na yakavi nikua. Au marau ni dua na yatuvosa e tukuna i kea, e tukuna tiko na tamata ni Kalou. Ena tikina e 16. Sa ra qai dau veivosaki vakataki ira ko ira era sa rerevaki Jiova. A sa vakarorogo ko Jiova, ka rogoca, a sa volai e dua na ivola ni veivakananumi e matana ena vukudra era sa rerevaki Jiova, ka sa nanuma na yacadra. Ena yakavi nikua, ya na ka au marautaka vei keda na mataveiwekani. Keu sega ni cavuta yani na yacamuni, ia na we ni volavola i Jiova na yaca vakayadudua e vakatara me vakarorogo ena yakavi edai. Au marau tiko mai gusu ni vosa ni veikidavaki, mai vagalui kemuni saka tiko kina na mataveiwekani ena yakavi vinaka edai, sa vaka saka ya na kena levu. Gauna oqo sa solia kina vei iratou na dauniveiqaravi e rawa ni dua na noda sere ni se bera ni cabo e dua na noda masu. Ena qaqa ni sere oya, au sa sureti keda ke rawa ni na lolou na uluda me na cabo e dua na masu. Sa masu mada. Kivei kemuni na Tamai keimami vakalomalagi. Keimami veinanuyaka ka vulica tiko ena loma ni tolu na macawa oqo na nomuni valavala na savasava ka laurai ga ena vale tabu. Keimami vakavinavinaka ni ko ni bau nanumi keimami ka vakabauti keimami tu na tamata ivalavala ca mo ni toro sobu mai ka vosa vei keimami ena loma ni tolu na macawa oqo ena gusu ni nomuni tamata na nomuni iTalai. Me vukei saka kina na waqa qele oqo me rarama tiko ga, me voleka tiko ga vei kemuni, ka sema tikotiko ga vei kemuni. Keimami Turaga na Tamai keimami vakalomalagi. E duidui na tavaya ni wainimata keimami maroroya voli mai. Nomuni vosa sa ceguva na Yalomuni na Yalo Tabu me sereka ka vakaceguya na yalo e bibi voro oqo. Ka keimami sa kerekere saka kina mo ni vosa mai vei keimami. Mata na italatala na veitalai, ni vakayagataka me vakavulici keimami ka vakatakila vei keimami na lomamuni. Keimami na nomuni tamata ka keimami sa sureta kina na veituberi ni Yalomuni na Yalo Tabu me vakavulici keimami ka tuberi keimami ena bogi vinaka nikua. Me nomuni tiko ga na lagilagi, nomuni tiko ga na cecere, me nomuni tiko ga na rokovi, me nomuni tiko ga na dokai. Keimami masu tiko na bogi vinaka nikua. Sega tale ni dua na yaca, na yaca duadua ga ni Luvemuni o Jisu Karisito, sa yaco me neimami isoro ka neimami iVakabula. Emeni. Ia ni sa bula vinaka tale na luve ni Kalou, ra da mai sota tale tiko na yakavi nikua. Ni bula vinaka na lewe ni matavuvale na Okaladi vakaviti. Ena nomuni macawa ni revival, na veivakabulabulataki. Sa tiko kina noqu vakabauta na Kalou ni sa na rawa ni tatara tiko na nomuni bula. Sa na rawa ni veivakayadrati tiko ka vukei keda ena vuku ni vakatulewa ni veika meda cakava. Au sa kaya oti dua na nodatou veitalanoa. E rawa ni dua e sakitaka ni kila vakamatailalai na parofisai me baleta na iotioti ni gauna eda lako kina. Ia kevaka e yali na ituvaki ni bula e gadrevi vua e dua me lewe ni matanitu ni Kalou, maumau na levu ni ka da vakila. Au sa dau kaya tiko vei iratou i vale, heaven can wait. Ke kedatou vinakata se sega, Jisu ena lesu mai. Ena ka wale ga meda veitalanoataka. Ni sa na lesu mai o Jisu, vakacava na kalasi ni tamata e veiganiti me mai kauta o koya me ra lewe ni nona matanitu? Ya na vanua ko e tiko kina noda veitalanoa. Au sa nuitaka tiko ni so na ka da sa bau tomika rawa, da vakavinavinaka. Au solia vei au na yalo malumalumu, na lialiaci. Noqu rai tiko na macawa taucoko na nodatou revival. Niu raica tiko na turaga na italatala ni dabe tiko ga o Radini. Kila kevaka e na vakatau, so na gauna rau sa na viavia moce, baleta ni sa vaka e tokaruataki, vakavicataki na veika da sa kila rawa tiko, e. Io, vei keda tale ga na kena vo eda sa kila tiko. Ni rawa ni da solia na gauna meda dabe, taviraki beka so na dravu kasi lalai tiko. Na dua na ka noqu vakavinavinaka tiko vua na Kalou. Vei kemuni na sema tiko mai ena vatavata veitacini, Vuvale Digital, mo rarama mai vata kei na mai vulica na vosa ni Kalou. Vinaka vakalevu sara dou sema tiko mai, kemuni na vakarorogo tiko mai ena Facebook. Dua na turaga tukuna tale tiko mai o koya vei na yakavi qo, au sa solia vei koya na link. Ka koya sa tovolea tiko vakavica, tovolea sega ni rawa. Ia ni sa sega ni rawa ga na veibogi kece ga sega ni rawa, koya sa takoso ga koya na Facebook. Koya sa lai lako takoso ka sa dau mai lai vakarorogo. Eda vakavinavinaka vakalevu tiko. Vei rau na veiwatini, Inoke, Mister and Missus Vuniyayawa. Rau tiko ena, kila, dua na vanua beka na Tokalau ke, sega ni Tokalau. Na Vualiku, Northern Territory beka mai Australia. Okay, na yakavi nikua eda sa na tomana na noda veitalanoa, e. Sa tekivu me tou sa vakaraica na veitalanoa, na bogi tou mai veitalanoa tiko. Dina ni sa ubi o koya na we ni yavamu i muri. A taura. E sega ni laiseni, mo cava? Mo vaqitora na veigauna tiko matamu. E ubi ga i sana qo. Ko tiko liu qarauna. Okay. Sa matata tiko ni Vola Tabu dau tukuna o koya, lako, kakua ni cava? Kakua ni valavala ca tale. Baleta de qai yaco mai na gauna iko qai gadreva kina e dua me tiko i dakumu, me maroroi iko mai. Sa yali o koya na gauna ya. Gauna ya, eda sa na qai saumi taro yadudua. Sa qai dina kina iVola Tabu, e? Vakatakila 22. Lako mai na tikina e 12, 13. Tukuna o koya, sa tu ga vei au, sa lako kusarawa mai. Tiko ga vei au na ka meu solia vei ira na tamata. Me vaka na nodra cava? Nodra ivalavala. Siga ya, ya na gauna ni veisaumi. Okay, nikua kedatou na vakacakulea tale, raica na itukutuku kedatou na veitalanoataka nikua, oqo e sega ni ka vou. Oqo sa tu ga na loma ni vola. Ka wale ga e noqu itavi wale ga na yakavi oqo, meu vakasotara vata ga, kota ga mai qo, kota mai qo, biuta vata. Ia na veitiki ni Vola Tabu kemuni sa kila vakavinaka tu. Na italanoa oqo mai na Veiyalayalati Makawa, talanoa na Veiyalayalati Vou, kedatou na tekivu biubiu vata nikua. Me rawa ni tukuna tiko vei keda, kevaka e so tale ga e dau vaqaqara tiko na iVola Tabu, vakasaqara tiko na gaunisala ni bera ni cakava nona digidigi. iVeiyalayalati Vou, ko ra dau kaya tiko e so, Vola Tabu Vou, na ivola. Koya e sega ni ka vou. O koya e sa lewe ni noke tu ga ni Veiyalayalati Makawa. So the New Testament is not at all new. The New Testament is in the old contained. Koya sa tawa tiko i loma. Then again, tou via kaya vaqo kedatou, na Veiyalayalati Vou, o koya e qai mai, a Veiyalayalati Makawa, o koya e qai mai vakatakilai ena Veiyalayalati Vou. Kena ibalebale rau cakacaka vata sara tu ga. So the Old Testament is in the New revealed. Taura wale ga e va na principle vakadewa ya, okay. Set to go. Okay, the New Testament is in the Old concealed. Koya tabonaki tu. Sa qai lako mai o koya, qai reveal taki sa na qo vakatakilai. Kena ikava, the Old Testament is in the New Testament. The Old Testament is in the New. Explained. Okay? Ke o vola tiko ya ena gauna nomu wili Vola Tabu, ni saga mo vakasotara vata, o na matata vei iko na ka vakaraica. Koya kedatou na vakacakava tiko nikua, ka wale ga au na cakava, au na dre mai na dua na tikina Veiyalayalati Makawa, au toro mai dua na tikina Veiyalayalati Vou, au biuti rau vata ena iyaloyalo ni tou sa tiko ena loma ni loqi tabu sara, ena kato tou veitalanoa tiko kina qo, ni bera ni tou irova na ka tiko loma ni kato. Okay. Ra vosoti au meu sa na tovolei vakaleleca mada yani na gauna toka qo, e? Okay. Okay, vinaka vakalevu. Tomana noda veitalanoa, he came down to your level. Okay, baleta ni kauwai na Kalou, e kauwai, e kauwai vakalevu na Kalou. E biuta kina o koya na itikotiko vakaturaga me siro sobu mai. Okay? Na loloma levu ya, na loloma sava, na loloma e sega ni dau veivakaduiduitaki, na loloma e sega ni vaka era dau kaya eso na solisoli vapoipoi se solisoli cava, e? Veivakanini toka vaqo, Jadre, e? Sega, na Kalou ni sa solia na loloma ya, ko e solia dina na loloma ya. Okay? Tou na vakaraica tiko. Ka wale ga sa na namaka i kea o koya, baleta ni solia na loloma, e dau veireguci ga na loloma. Sa na via tukuna tiko o koya vei iko that you need to love me like I love you. Okay? Mo lomani au me vaka ga na noqu cava, na noqu lomani iko. Tukutuku ya na dau dina na noda bula e loma ni matavuvale. Okay? Ena maroroi ka dei na bula ni matavuvale kevaka e vakalesuya tale e dua na isa, na loloma, na veikaroni, na veikauwaitaki, e solia ko e dua ya. Sega tale ni dua na vakavinavinaka levu me rawa ni soli lesu vei koya e solia, me vaka na nona cakava lesu tale ga o koya e caka vua, me vakalesuya tale o koya vei koya a cakava mai. Okei, nikua tou sa na raica tiko na vakasama oqo, ni da vakaraica tiko mai na rua na sala ena loma ni vale tabu ko da vakamuria tiko. Rua na sala ko tou sa raica tiko ya, the work of grace, siro mai, and the walk of faith, lako cake, sega ni yali kina na grace, with that grace. A taura, na grace koya ko tiko cake tiko ya, na savasava, na dra koya e tataunaki tiko kina o iko, na iboi. Me a sega koya na grace qo me sala vata kei iko i cake, ke daru yali koso toka ga i ke, daru sega ni yaco rawa i cake. Okay. Na vuku ni vakasama ya, the way of approach tou sa muria tiko mai, the way of justification by faith, rogoca. Koya qo e sega vakadua ni ra biu, o ratou se veimuri cake ga. E soqona kece na ka kece iko gadreva me lako vata kei iko. Okay, na sala ni veivakatikitikitaki vata kei na bula vakatabui. Katuba, tou curu mata ni katuba, so sa yali ke, sa tekivu ka lailai mai na katuba. Na sala ni veivakararamataki, na sala ni noda duavata, cakacaka vata. Kei na sala ni noda masu, na noda sokalou, kei na bula ni noda veisorovaki. Ko tou vakatara tiko mai. Okay, na sala ni na kena ni bula vakaiukuuku, e? The way of glorification. Koya qo tou sa tiko kina i loma. Koya qo me na vinakata na tamata me lai raica na lagilagi cava e tiko i kea, kei na lagilagi cava e saga na tamata me tokara. Okay, so sa dau kaya, sega, sa bula vakatabui. Bula vakatabui toka o kaya. Rogoca, a bula vakatabui qori se tiko sara mai tuba. A taura, tiko sara i tuba o koya. Lako tiko ga na bese ni vulivuli ya. Ya na vuna kaya kina o Paula vei ira kai Cesalonaika. Matai ni Cesalonaika 5:23. Me vakasavasavataki kemudou sara na Kalou ni veivakacegui, ka me maroroi taucoko me kua sara ni cala na yalomudou, lomamudou kei na yagomudou, me yacova na siga ena lako tale mai kina na nomudou Turaga. Na glorification ko da veitalanoataka tiko. Okay. Ke iko na vakaraica, e sega ni oti ga mai na kauveilatai, sega ni oti ga na bese ni vulivuli me sa oti na cava? Na veivakasavasavataki. E sega. Koya e lako tiko ga. Me vakasavasavataki kemudou sara na Kalou ni veivakacegui. Oti ga qai cava? Me maroroi. E vica? Taucoko. Na yagomu, na yalomu, na lomamu. Me yacova na siga cava? Me yacova sara ga na siga e lesu mai kina o koya. Ke me bale, kedatou gadreva kece tiko qo ena ilakolako qo. Ke koya na rawa ni vukei keda. E kua ni dau levu na noda vaka me da leveleveti keda. Oh yes, au sa bula ena dua na cava? Bula, o yau qo, qo ratou ya, au sa vaka me dua tani tu na veta China, e? Okay, me vei ira na kena vo. Sega, na vukei keda, eda kauti keda sobu mai. Meda nanuma tiko ena ruku ni kauveilatai. Dua na buturara tiko kea. Okay. Nikua tou sa na vakaraica vavinaka na veika tiko na loma ni Loqi Tabu sara, tou sa na mai vakaraica mada valalai nikua na kato. Okay? Na kato toka qori. Na cava? Kedatou sa raica na crown tiko a vukea. E vakadinadinataka tiko na veimataqali yaca e vakatokai kina na vale tabu. Okay? Kevaka dou lesuva nomudou notes, na yaca kece e vakatokai kina na vale tabu. Kena imatai ko tukuna tiko ya, me caka e dua na vale tabu, na mikdash. Se sanctuary, e, vavalagi, mikdash, tukuna tiko o koya a palace. Sa rauta iko sa raica tiko na crown, ka kece e lako tiko mai qo. Okay, na koula e vakayagataki tiko. Nikua, vakasama kedatou na mai tara, Jisu kei na kato ni vunau. A taura? Jisu kei na kato ni vunau. Okay, tou sa tekivu na ulu vakalailai loma. Tou na raica na vakasama oqo. Tukuna tiko o Jisu ena Joni 5:39. Dou sa vakasaqaqara ena iVola Tabu ni dou sa nanuma dou sa rawata kina na bula tawamudu, ia na ivola oqo sa tukuni au. Me matata tiko i kera veiwekani, ni tukuna o koya na iVola Tabu, o koya nanuma tiko i kea na cava? Qo na Veiyalayalati Makawa. Se bera tiko qo na Maciu, Marika, Luke, Joni. Se bera volavola ke o Paula. Ni tukuna tiko o koya, dou vakasaqaqara ena iVola Tabu, na Tanakh, na Hebrew Old Testament. Dou nanuma tiko kemudou mo dou na rawata mai kea na bula tawamudu. Rogoca, qai tukuna o Jisu, na ivola oqo e cava? Ko e tukuni koya tiko. Ke o vinakata mo kila na veika dina mai yaco. Na cava na vu ni kena yaco, na ka mai yaco ena gauna mai bula kina vakatamata o Jisu. Lesu tale ki na iVola Tabu ya na Tanakh, na Hebrew Old Testament. Ko na noda tu veiyalayalati makawa. Mai kea, o na qai lai raica mai kina, oi, sa rauta me yaco oqo i sa na qo. Kena ibalebale ra dau kaya na gone, sega sara ga ni dua na fluke, sega ni dua na vakacalaka. There is no coincidence. Coincidence vaka me tu ga yaco vakacava? Yaco tawa namaki. Sega. It was all part of the plan. Na blueprint tiko ya. E yaco oqo baleta ni sa tukuni oti ke. Qai talei tiko na vakasama oqo. Sa rauta me yaco vaqo ni sa tukuni mai kea. Ia ena loma ni plan ya, e droinitaki toka kina na kequ itaba, ka qivai toka kina na yacaqu ena tolo ni gaunisala oqo. Ni na lako mai o Jisu me mai tomiki au ena tolo ni gaunisala oqo, me kauti au vakadodonu i cake. Okay. A na vuna tukuna tiko kina matai ni Korinica 10:13. Na ka kece ga oqo sa yaco vei ira me cava? Vakatakarakara, hupodeigma, example. A ra sa volai me da vakatavulici kina. Oi keda, sa cava? Yacovi keda na ivakataotioti ni veigauna. O cei era volai tiko oqo? Sega ni tukuna tiko o Paula na nona ivola. Oqo na cava? Na Old Testament, na italanoa, wili kina na italanoa ko tou vakamuria tiko. Ke ko na raica na nodatou lako mai, au a taroga tou vakamacalataka tiko dua na nodatou ulutaga ya. Okay? Na divine plan. Why? Why a sanctuary? Na cava na vuna me dua kina na vale tabu? Ya na vuna e tara kina e via va na nodatou ulutaga. Me tou a kaya tiko dua na section ya ni introduction ni vuli qo. Ya vakavadua mai na kena ulutaga. Baleta me rawa ni matata tiko vei kedatou tiko qo na wekaqu, lesuva tale, lesuva. Okay. Nikua tou sa na raica vakavoleka na kato, na ka e yacova na kato, tou qai sema ki na veiyalayalati vou ena ka a sotavi Jisu. Iko na qai raica, tautauvata se duidui. Baleta so ra kaya tiko vaqo. Sega, e qori ka ni veiyalayalati makawa, gauna i Mose sa oti. Qo na gauna ni veiyalayalati vou. Baleta matai mada ni ka ra bosoka cala tiko na veiyalayalati vou. A cava na veiyalayalati vou? It's a breath, a new cut. Ni lako mai na veiyalayalati vou, ni vakayagataki na vosa ya, tukuna o koya na cava? Diatheke, a will. E dua na will via solia tiko vei iko. O koya e nona na kena itaukei. Mo nuitaki iko mo maroroya ni sa na yali kei o koya. Okay, tou vakaraica. Raica mada na Yalo Tabu. Na Yalo Tabu vata kei na cava? Na kato. E? Okay, raica. Ka iko na raica qo. Iko na raica na Lako Yani wase 35, 31, 36. Okay? Rogoca ka tukuna. Ia me ra kitaka na cakacaka ko Pisalieli kei Aoliapi, vosota so na yaca vaverevere, kei na tamata lomavuku kece ga, era lomavuku vakacava? Baleta qo, sa solia vei ira ko Jiova na lomavuku kei na cava? Kei na yalomatua. Ke ko na raica na vakasama qo, qo e sega ni vakasama vou. Ke ko na lako mai na isolisoli ni Yalo Tabu, o na raica tiko kina na vakasama qo. A taura. Na Yalo ni Kalou me mai vukei ira, o ira ko ra kila na cakacaka kece ga sa yaga ena cakacaka ni vale tabu. Kena ibalebale, o ratou me ratou mai tara na vale tabu, me ratou vakarautaka na kato kei na kena design, na kila ni cakacaka ya, ni a vakarurugi iratou na Yalo Tabu ni Kalou. Solia vei iratou na lomavuku kei na yalomatua, me ratou cakava kina o ratou na cakacaka ko e vakarota na Kalou ena loma ni vale tabu qo, wili kina na kato. Okay, raica. Iko na vakaraica tiko qori. Oops, vosota. Ke o na vakaraica tiko, lako mai na tikina tou sa mai raica qori, Luke wase 1 tikina 35. Okay. Tou kerei Manasa mada, Manasa. Manasa ma, okay, Balaigau. Kerekere, Tai, kerekere, wilika mada vei kedatou ya. A sa vosa na agilosi ka kaya vua, ena lako sobu mai vei iko na Yalo Tabu. Ena vakarurugi iko tale ga na kaukauwa i koya sa cecere sara. Ia ko koya sa sucu mai vei iko, ena vakatokai kina me ka tabu na Luve ni Kalou. Okay, ka tabu na Luve ni Kalou. Na gauna mai kunekunetaki kina o koya, o cei vakaruruga na bula ya? Vakaruruga na Yalo Tabu ni Kalou. Okay, rai sana qo. Na gauna me tara kina na vale tabu, e vakatara na Kalou, solia o koya na yalona, me solia na lomavuku kei na yalomatua, me tara kina na vale qo. Kei na kena design taki. Ena gauna mai lia tamata kina o Jisu i sega qo, a veivakarurugi tale ga na Yalo Tabu vata ga ya, me mai bucini ka tarai cake kina O vale tabu. Sa taura, keitou sa tara mai na vica na ulutaga. Tukuna o Jisu, dou talaraka, au na tara na siga e vica? E tolu. Ai, keitou, o koya e tukuna tiko ga na yagona, o koya ga na vale tabu. Me vaka na kena yaco na veiyalayalati makawa, e yaco tale i sana qo. Ke bale sigi vakacalaka na ka yaco. So, niu sa na qai vakaraica tiko qo. Soti au. E vu na vu, e. Sivia na gugunu maqo nikua. Okay. E sa dou vosoti au, dou vosoti au radini, kevaka au sa baci tukuna tiko na gugunu maqo, e. Okay. Keitou sa rawa ni sota ya, a rawa ni raica. Yalo Tabu, veivuke na kena tara cake na vale tabu mai na gauna ya. Ke ni yaco mai o vale tabu dina, o cei tale vakaitavi kina? Na Yalo Tabu. Nanuma na Vakatakila tou sa wilika. Mai lomalagi e sega ni tiko kina, there is no temple. E kena vale ni lotu ga na Kalou kaukauwa kei na cava? Kei na Lami. Ia na gauna e lia tamata kina o koya, na Yalo Tabu vata ga koya vakaitavi ena kena tara na vale tabu e sana dua mai na gauna i Mosese. E cakacaka tale ena nona vakacurumi na nodatou vuravura oqo, o vale tabu dina, me biu mai na kitei Meri. Me basika. O nanuma ni dua na vakacalaka? Sega, na gauna iko sa na wilika kina na iVola Tabu, iko sa na qai vakila, oi. Kena ibalebale, e sega beka ni yaco vakacalaka toka qo. It was all part of the blueprint. Sa tukuni tiko sara. Sega beka ni oti, wawa. Dau tukuna qase ni Jena Maketoni, sori, wawa, vakalailai, vakalailai, e? Vakalailai, malo kunea. Okay. Okay, iko na vakaraica tiko. Okay. E tolu na iubi ni kato. Ko na kato, na gauna dau tokitaki kina na kato, e tolu tu na kena iubi. O kato tiko ga qo. E tabu ni dua na tamata vakaveitalia me raica. Sega ni rawa. Na gauna ratou sa tara, ratou lako tu yani vaqo, tara oti na vale tabu, curu, sa tara oti tale na gauna ratou toki kina, qai darataki loma, oti ya, mai loma, sa qai ratou lai lako na luve i Eroni, ratou sa qai cereka na iubi. E sega ni vakatarai na mata ni tamata vosota qo vakaveitalia me tau na matana me vakaraica o koya na kato qo. A taura, baleta na kato qo e matataka tiko e dua na ka dina. Rogoca qo. Oqo na nodra itavi na luve i Koaca ena vale ni veitavaki, na ka tabu sara. Ia ni sa vakarau lako na ivavakoso me qai curu ko Eroni kei na luvena, ka luvata na isogo, ka ubia kina na kato ni vunau. Raica, se bera ni basu na cava? Ni talaraki na vale me ra toki. Matai ni ka e cakava, na rau curu ga na rau, tori qo ubi. Tabu sara ga ni dua e raica, e tabu. Ka tevuka ki delana na kuli ni babale sa iubi e cake, ka me dua na iubi pelu ka blu taucoko me kena iubi, ka daramaka na kena ivua. Ena gauna qai toso kina, o ira sa sega ni raica na kato. O ira sa raica tiko ga na kena iubi. Sa tukuna rawa tiko mai liu, na gauna ena toso mai kina na tabu, ko na mai lia tamata. O ira era na sega ni raica na tabu ya. O ira na raica tale tiko e dua na ka in its place. Ko e ologi koya tiko. Okay? A dua na ka ca bale ni tou via raici toka vaqo, e vinaka na Zoom rawarawa, e dua na kena leqa ni sega ni rawa ni da veitalanoa so tale via taro, e. Okay, rogoca ka qai tukuni qo. Kolosa 2:9. Me vakacegui na yalodra, me ra vakaduavatataki ena loloma, me nodra na iyau kece ga ni vuku, era na kila dina sara kina na cava? Na ka vuni ni Kalou. Io na cava? Na Karisito. Keitou a wilika tiko me dua na siga matai ni na Korinica wase e 1, e 23, 4 lako mai na 7. Na ka ka vunitaki e liu vei ira sa qai vakatakilai vei keda. O Karisito. Okay? Ena lomamudou na vu ni kena nuitaki na kalougata. Okay. Raica qo. Tikina e 9. Ni sa tiko ena yagona na ka kece ga sa sinai kina na cava? Na Kalou. Okay, na tamata ni rai tiko yani, e raica tiko ga na cava? E raica tiko ga na yagona, na waqa qele. E qai tukuni tiko vaqo, ko na yago ya e sinai tiko kina na cava? E tiko kina na ka kece ga e sinai kina na Kalou. O ratou rai tiko yani vaqo, ira e sana qo, ira raica tiko ga na iubi blue. Era sega vakadua ni kila, era vakila ira, o i loma qo e tiko kina na kato, e matataki cei tiko. E tiko i loma na ka kece ga e sinai kina na Kalou. Ko keitou na qai veitalanoa tiko yani kina ena vica na gauna tiko matadatou. Okay. Tamata rai tu ga yani, sa rai tu ga na wadagodago qele. I loma, sa tiko ena yagona na ka kece ga sa sinai kina na Kalou. Tamata rai ga yani, raica na yago vakatamata. I loma, e tiko kina na ka e sinai kina na Kalou. Vaka sara ga na kena vunitaki toka e sa na qo. Okay, wawa. Ei, okay, berabera vale na tuka qo. Okay. So, kena ka vavalagi, tukuna, "For in him dwelleth all the fullness of the Godhead bodily." Okay? Tiko vei cei ya? E tiko vei Jisu. Vakatarai me ra raica na fullness of the Godhead bodily i loma? E sega. Na cava tawa tiko kina o ira? Ira raica tiko ga na yago ko tiko i tuba. All right. Okay, raica qo. Ko tukuna tiko qo me kakua ni rairai na kato. Okay? Na kato me kua ni cava? Ni rairai. Okay. Oqo na nodra itavi, ko tou sa raica tiko mai qo, na luve i Koaca, e? Me kena sogo. Okay. Ni ko lako mai na Joni wase 1 tikina e 14, cava e tukuna? Sa qai yaco me tamata, ko koya na vosa, ka sa cava? Tiko vata kei keda. O ratou o Joni, ratou qai raica ga na nona iukuuku. Me vaka na iukuuku ni le dua bau ga sa vakatuburi mai vei tamana, sa sinai ena loloma kei na dina. Rogoca, ni o talanoataka tiko na nomu vakabulai, o na sega ni o vakila na cava na vu ni kena yaco. Baleta so qo da wilika tu na ivola ni Veiyalayalati Vou, ko so wiliwili ga vakalailai vaqo, 5, 10 na miniti. E? E so dau vakavucesa sara ga, kila, vakavucesa tiko. Baleta ni ra sega ni vakila na cava ra ka wilika tiko ira. Na cava na vu ni kena yaco tiko na ka ko volai tu qo. Ira nanuma tiko ira ni mai yaco toka ga i ke ena loma ni drau ni pepa ni Veiyalayalati Vou qo. Okay? Sa na matata ya. Okay, tou toso. Iko na raica na gauna eratou tara kina o ratou o Mosese, sa vakarautaki oti na vale tabu, keitou sa raica dua na siga, e? Qai tukuni, qai caka na, e lumu na vale tabu, e lumu tale ga na kato. Rogoca, keitou sa kila tiko. Ni sa tukuna oti na ulutaga tou sa tara oti mai, o Jisu na vale tabu qo. Okay. Ia, me vaka ni a lumu na kato kei na vale tabu, e cava qai mai yaco? Raica qo. Ia mo lumuta kina na vale ni veitavaki, qo ko na waiwai ni veilumuti qo. Kei na cava? Specific sara ga koya, me lumu tale ga na kato ni vunau. E lumu na vale tabu, me lumu na kato ni vunau. E sega sara ga ni ka vakacalaka na gauna me papitaiso kina o Jisu. Na cava qai yaco? Ni sa lumuti Jisu na kai Nasareci na Kalou, ena cava? Yalo Tabu kei na kaukauwa. A taura? Me vaka na kena a lumu na kato kei na vale tabu, sa basika mai o vale tabu dina kei kato dina. In him was the fullness of the Godhead bodily. Tabu ni ra raica o ira na Kalou ya. Ubi o koya na isulu, me matadra rai tu ga yani me ra raica tiko na isulu. E vunitaki tiko i loma na vanua dau siro mai kina na Kalou me veitalanoa kei na tamata. Vakatakarakara tiko ni vale ni tikotiko vakaturaga ni Kalou. Okay. Tou raica qo, sa lumu qo, e lumu o koya. Au sa nuitaka mai muri ni o na qai mai wilika, qai tukuni vaqo sa lumuti koya na Yalo Tabu, se tukuni vaqo koya na Mesaia. Rogoca, e dodonu ga me lumuti. Baleta na cava? Na ivakadinadina ni dina tiko na blueprint e talanoataki tiko i sana qo. O koya me mai lumu. Tara ni taura, e? Okay, sega ni na ka kece iko via raica bati Jisu i sana qo sa yaco tiko ga na loma ni vale tabu. Okay, tou toso. Luke 4:8. Sa tu vei au na Yalo i Jiova, qo sa o Jisu tiko. Ni sa cava? Lumuti au ko koya meu vunautaka na itukutuku vinaka, na gospel, vei ira era sa dravudravua. Meu vunautaka na sereki vei ira na bobula, kei na rai tale vei ira na mataboko, meu vakalalagataki ira era sa mavoa. E yaloyalo qo, qo na yaloyalo kece tiko ga ni loma ni vale tabu. Okay, a tou toso. Okay, iko na raica tale ga na gauna e lako tiko na kato, ni rogoci na vosa ni Kalou, na dau mai veitalanoa vata kei Mosese, e rogo toka mo koya lako mai na kedrau tadrua na jerupi ena dela ni cabocabo ni bulubulu na masisita. Koya sega ni tau i ra, koya e vude toka ga i cake. Na vanua vude toka kina o koya i cake, o koya qai vosa mai kea. Tou sa rawa ni taura tiko ya. Ke bale iko sa rawa ni raica qo iko na ka koya e yaco mai na loma ni vale tabu, me na yaco i vei? Me na yaco na gauna e yaco mai kina o koya na ka dina, o koya vakatakarakarataki koya tiko o kato. E raica qo. E qo, talanoa da sa kila tiko. Ka wale ga tou cakava qo, tou sa mai vakasemata tiko ga. E na Lako Yani 25, 22. Biuta vata tiko voli mai Lekutu 7:89. Ia, kau na tavaki iko mai keri, ka veivosaki kei iko mai na dela ni cabocabo ni bulubulu. Sega ni tukuna o koya mai na cabocabo ni bulubulu. Tukuna o koya mai delana. O koya e vude toka ga i cake na Shekinah glory qo. Na iserau. Mai na maliwa ni jerupi ruarua sa tu e dela ni kato ni vunau, ena ka kece ga kau na vunautaka vei iko mo tukuna vei ira na Isireli. Okay, sa taura. Kena ibalebale iko vakayagataka ga nomu vaqo. Kena ibalebale na kato, o koya na dabe, sega. O koya na vude toka ga i cake. Kena ibalebale na vosa lako mai ya, e vuka mai dela ni cava? Dela ni kato. Sega ni lako mai loma ni kato, sega ni lako mai vua na idabedabe ya. Okay. O nanuma ni yaca vakacalaka, sega, raica na gauna papitaiso kina o Jisu. Na vosa iko sa raica tu qori, papitaiso o Jisu, tou sa raica tiko qo, o koya na kato. Na kato tou veitalanoataka tiko qo. Na vanua e rogo kina na voqa ni domo qo. E na Maciu 3:17. Ia ko Jisu ni sa papitaisotaki oti, sa cabe sara mai na wai. Ka raica sa qai wase rua vua na lomalagi. Sa raica ko koya na Yalo ni Kalou ni sa lako sobu mai me vaka na ruve, ka sa mai ro toka vua. Rogoca na vosa. Ka raica sa dua na domo mai vei? I lomalagi. I delana i cake. Me vaka ga na kena a rogo tiko na voqa ni domo. Kedrau maliwa na jerupi ena dela ni cabocabo ni bulubulu. E rogo mai cake ya na voqa ni domo. Na gauna qai mai yaco tiko kina na vosa ke, na ka kece sotavi Jisu tiko ke, Okaladi, e sega sara ga ni ka vou. So ga na gauna keda na wilika toka vaka, o, io, keda taura sara ga vaka e dua ga ni talanoa e yaco. Ia ni o vakaraica na iVola Tabu, ni o sa kila na iVola Tabu i sana qo, iko na vakavinavinaka vua na Kalou. Baleta na itukutuku ni nodaru vakabulai sa tuvana makawa tiko o koya na veika me mai vakadinadinataki kina ni o koya ga qo ena mai vueta na kawatamata. Ni a sa vakamacalataki tiko i sana dua na experience, vosota na vosa ya, experience na ka taucoko ena sotava o koya ena nona mai lia tamata. Tokara na yago ni tamata me ubi mai the fullness of the Godhead bodily. Ko e sinai tiko kina o koya me rawa vua me taubale na kena maliwa. Okay? E qo na talanoa makawa. Talanoa makawa, keda sa da kilakila tiko ga mai. Okay, raica qo. Okay, dua na gauna nodra mai kauta na kai Filisitia na kato. E? Sa kau, baleta ga nodratou sa nanuma o ira me ra mai vakavala, e? Dua na leqa ra nanuma o ira. Tukuna vaqo ira, sa. O ira kai Filisitia qo. O se gauna nei Samuela. Okay, dou a tiko keri. Tukuna sara vei rau na luve i Samuela. Ei, mai tou lako, vei na kato, tiko mai kea. Lako mai. Me cava? O ratou sa vinakata me mai cakava na kato, me vakavalataki na kato. Vaka me dua na magic e tiko vua na kato. Me liu ga na kato. Sa ra rogoca ga na kai Filisitia. Oi lei, da sa vakaloloma nikua. Sa lako mai na kato ni nodra kalou. Koya dou, baleta era sa kila tu ni talanoa. Qai cava qai cakava na Kalou na siga ya, baleta era via vakayagataka na kato o ira me rawa na lomadra. Qai sega. Qai sega ni cakava e dua na ka na kato. Ni a dodonu. Me cava? Me a vakayagataki ira na Kalou. Sega ni tamata me vakayagataka na Kalou. Na Kalou me vakayagataka na tamata. Ya na vuna e sega ni a vala kina na Kalou na siga ya. Motumotu laki vakavinaka o ira na Isireli ra duidro. Cava ratou cakava ratou na kai Filisitia? Ra qai kauta na kato. Vesu na kato. E ya na ka mai yacovi Jisu. Ena gauna mai vesu kina na kato qo, o ratou na tisaipeli, o ratou o Pita, na dau vakameiniboya tiko. Ratou qai gutugutuwa. Baleta o ratou via vakayagataki Jisu tiko. Ena gauna me dabe kina na matanitu ni Kalou, dua e sa na mawi, dua e sa na matau, ratou sa via raica tiko ratou me ratou vakaitutu. Ko tukuna kina o Jisu, o koya e vinakata me levu ena matanitu ni Kalou. E? Lako sobu, lako sobu. O ratou via mai vakayagataki Jisu me rawa nodratou itutu. I ke tukuna o koya e sega. Na Kalou me vakayagataki. Okay, ratou duidro. Sa lai yali tu na kato. Sa qai cava? Dua na siga sa rogo mai na italanoa. Oi, sa vei na ka qo. Okay. Okay. Dua na siga sa rogo mai na italanoa ni sa kune na kato. Rogoca, a lai volai tiko na Same 132, e? Ka raica. Qo ira tiko tikina e 6, 7 kei na 8. Vosota, sa lai 87 sara volai tiko. Raica, eda rogoca ni sa tiko mai Efiraca. Eda kunea ena dua na were mai veikau. Eda na curuma na nona vale, Eda na cuva ki na itutu ni yavana. Qai tukuni vaqo, mo ni cabe cake Jiova ki na nomuni vakavakacegu, oi kemuni kei na kato ni nomuni cava? Ni nomuni kaukauwa. A taura. Ke rogoca na Joni, gauna sa lako mai kina o Filipi, mai tukuna o koya vei Nacanieli. Cava tukuna o koya? Tukuna vaqo o koya. Keitou sa kunei koya sa volavola kina ko Mosese ena vunau, kei ira tale ga na cava? Na parofita. E yali tu dua na gauna, sega ni matata tu vei ira na vanua sa tu kina. Sa qai lako mai na italanoa ni sa kune. Sa tiko mai kea. Yaco i sana qo, sa volai tale ga ni dua na gauna sa mai tukuna o Filipi. Sa kune o koya, koya a volavola kina o Mosese. Sa vica sagavulu toka na yabaki, via oti 20 na yabaki, na taubale tiko. Era sega tiko ni kila. A tukuna o koya, keitou sa kune. Ni o vakaraica tiko mai sana, sega, sega. Na kena yali tu ka tawa kilai na vanua e tu kina, e dodonu me kilai ni sa kune tale. Okei, rogoca qo. Mai na loma ni vale tabu, dau ubia tiko na cava? Na o, e? Siro mai na o. Raica qo. Lako Yani 40, 33, 33. Me vaka au kaya, qo na italanoa ni sa kila tiko. Ka wale ga e caka, vakadeitaki wale ga na nomuni vakabauta. Mo ni marautaka Okaladi dau wili Vola Tabu. Ni o sa qai raica ka vakaibalebale na ka iko wilika. Ni dua na vanua sa vakamacalataki rawa tiko mai kina. Raica qo. Sa qai ubia na vale ni veitavaki na o. Sa vakasinaita na vale ni Kalou na iserau i Jiova. Sa sega ni curuma rawa na vale ni veitavaki ko Mosese, ena vuku ni sa tiko e delana na o, sa rere mada ga Mosese. A sa vakasinaita na vale ni Kalou na iserau i Jiova. Okei, vakacalaka. Rogoca i sana qo, Marika wase 9. Okei, qai raica na 2 me yacova na, tikina e 2 me yacova na 8. Au sa na vola ga vei keda, wilika ga i ke na 7 vata kei na 8, e? Ena vuku ni gauna. Sa dua na o sa vakarurugi iratou, qo na ulunivanua ni veivakamataliataki. Sa taura, o i vale tabu, Jisu na vale tabu, sa dua tale ga na o. Okei, rogoca. Sa dua na o sa vakarurugi iratou, sa dua na vosa sa lako mai na o, sa kaya, oqo na noqu gone ni toko, tou rogoci koya. A? Me vaka na ka yaco i sana dua. Iko na qai raica cava ratou cakava na tisaipeli. O ratou qai rere, ke lai wilika tale ga ni tani Maciu, talanoa vata koya na Maciu wase 17. Mai na ulunivanua ni veivakamataliataki. Na ka vata sara ga yaco i sana qo, koya yaco tiko i sana dua. Okei, raica so na gauna iko na wili Vola Tabu. O na ulunivanua ni veivakamataliataki. O e lutu mai na o. E? O e rogo dua na domo. Ratou rere tisaipeli, ratou cuva. E ka vou. Na gauna iko kila kina nomu iVola Tabu, tukuna o Jisu. Vakasaqaqara na iVola Tabu. Dou nanuma dou rawata kina na bula tawamudu. Oi, ko keda na ivola qori tukuni au tiko. Iko sa na wili, iko sa na qai vakila. Oi, qo dina na plan ni noqu vakabulai. A taura. So na gauna kedatou shortcut ga mai, tou sa lai tu sara vei Kalivari. Io, na gauna vakaraica kina na cava dina yaco, e? Kila na gauna da dau kania dua na kakana, e kana vinaka. Da dau via vakila sara ga na cava soti e cava e tiko i loma. Okay, okay. Tou toso vale i liu. Iko na raica na iserau ko e cila tiko vua na kato. Dua na iserau e cila tiko kea. Raica qo. Lako Yani 40, 35. Sa sega ni curuma rawa na vale ni veitavaki ko Mosese ena vuku ni sa tiko e delana na o, sa vakasinaita na vale ni Kalou na cava? Na iserau i Jiova. Ka vou, basika na vale tabu dina o Jisu. Rogoca sara qo. E matalia na yagona e matadratou, sa serau na matana me vaka na cava? Na mata ni siga. Sa vulavula mai na nona isulu me vaka na rarama. Na itukutuku qori dodonu me ra qai raica ga o ira me sa vakayadrati ira tiko. Ei, qo ga o koya ko tukuni tiko me lako mai. Qo na ka ko yaco tiko ena vale tabu ya. Sa mai yaco. Era qai butu se vata sara tiko ga i ke o ira na ka dina me baleta na Karisito ko da veitalanoataka tiko. Okay, raica, so na gauna sa da dau veitalanoa, sa da dau nanuma, thinking that we know the gospel, the truth about Christ. Okay? Na cava na vu ni kena yaco, na ka mai yaco. Tou vakasarava vakavinaka, iko na marautaka na nomu lotu, na vakaibalebale kina vei iko na cava na vu ni nona mai sotava o Jisu, na veika mai sotava. Kei na ka yaco. Ni na oti qo, so vei kemuni na lai wili Vola Tabu, sa rawa ni wili Vola Tabu bogi, bogi taucoko lai kida na mataka. Okay? Ko sa ni vakasivia, da qai ca na matau vata kei au. Qo ga na ca ni wili vola, yakavi, yakavi, da qai kida tale ga sa tagi tale tu na manumanu vuka. Sa wele tiko na study taka tiko vaqo ni Vola Tabu. Vakaraica tiko vaqo, vasotara. Qai kida tale ga sa tagi tale manumanu vuka. Sa rawa na dau sega ni lai cakacaka, qai sega na sau ni kemu mai Niusiladi. I ke ni sega i ke o kabauta o lai caka rourou, e? E se karisi, o se kana ga. Okay. Na raica tiko na vanua rau tautauvata tiko kina qo. Okay. Raica na tolu na siga ka tolu na bogi. Nanuma tiko, tou sa kila tiko mo kedatou ni vale tabu, tukuna Jisu, talaraka na vale. Au na tara tale na bogi e tolu. O, e sega ni kila ratou, koya tukuna tiko ga na yagona. Lako mai na vola ni Vakatakila, e sega tale na vale ni lotu e tiko, o cei? Na Kalou kaukaua ga kei na Lami. O koya ga qo na vale tabu. Na iyaya kece tiko qo, e dusi koya tiko ga. Okay. Raica na tolu na siga, tolu na bogi, ena dua na ilakolako qo. Tiko voli mai na Lekutu. Cava tukuna? A ra sa lako tani mai na ulunivanua i Jiova, ka lako tu bogi vica? E tolu sara ga na kena bogi. Ena tolu na gauna nodra lako tu qori, siga bogi, siga bogi. Sa liutaki ira tiko na kato ni veiyalayalati i Jiova ena ilakolako ena bogi tolu. Me qara na yasana, me ra cava? Me ra vakacegu kina. Ia ni ra sa lako tu yani mai na itikotiko, sa vakarurugi ira ena siga na o i Jiova. Lako tiko ira. A taura. Na gauna mai yalataki kina vei keda na vakacegu qo kei na veivakabulai, e taura na ilakolako ki na ibulubulu. Na vica na siga, vica na bogi? E tukuna tiko o koya, bogi vica? Tolu. Tolu. E caka na taubale. Rogoca. Ni o da vakawilika toka na iVola Tabu, sa rogoca, sa da dau kurabui sara ga ni yaco sara tu ga me vaka ga na ka koya cava, koya e tukuni tiko. Au nuitaka tiko o Kaladi kei na cauravou kei na goneyalewa, ni oti qo ni sa na rawa ni marautaka na wili Vola Tabu me vakaibalebale vei kemuni. Wilika tiko qo, tukuna tiko vei iko, koya qo e sega ni yaco vakacalaka. E yaco tiko me vaka na blueprint sa tiko sara. Nona vinakata na Kalou me rawa ni vakalesuya tale na tamata, me lai bula tale o koya na ituvaki ni bula e a bula tiko kina ni bera na ivalavala. Okay, tou na tomika tiko ga e vica nikua. Okay, raica kena kureitaki na dra. Okay, ena dela ni icabocabo ni bulubulu. Ka vou, orai, orai. Raica vunau ni soro. Me qai kauta na dra ni bulumakau ko koya ka kureitaka ena nona iqaqalo ki na dela ni icabocabo ni bulubulu, vaka ki na yatuicake, ka kureitaka vakavitu na dra ena mata ni icabocabo ni bulubulu ena nona iqaqalo. Okay. Cava tukuna na Roma? Dou via wilika? A sa sega ni koya wale ga, ia eda sa dau reki tale ga ena Kalou ena vuku ni noda Turaga ko Jisu Karisito, o koya eda sa yaco kina meda cava? Veivinakati. Veivinakati tale tu. Okay. Baleta gona na dra koya mai dave vakaraitaki tu ena mata ni Tamana, koya da toro doudou tiko kina o keda vua na Kalou. Me a sega. O, sega ni macala o kedatou. Iperiu 12:24. Ki vei Jisu tale ga na dautataro ni veiyalayalati vou, kei na dra sa kureitaki, oqori ga sa cavuta tiko na ka vinaka, sa cavuta na ka ca na dra nei Epeli. A cava na kedrau duidui o rau oqo? Na yasana oqo, Vakatekivu wase 4. Tukuna vaqo na Kalou vei Keni, na dra i tacimu sa cava? Sa tagi mai vei au. Na cava e tagicaka na dra nei Epeli? Me saumi, me saumi. Revenge. Cudruvaka na noqu dra. E yasana oqo, na nona dra na Lami. Cava tukuna o koya? E cavuta tiko na ka vinaka. Cava tukuna o koya? Tamaqu, vosoti liku, ko sega ni kila na ka e cakava. Dra nei Epeli. Sauma! Sauma! Dua na kemu ikai, e vica solia lesu i kea? Tolu. Ke dua mai na, dua tale ka tukuna mai o koya, dua mai na kemu cava? Adre dudu, vica tale iko tukuna vei koya? E? Daliga vakarapete, ucu momoto vakabelo, cava tale? Viavia vosa tu, levu na, e a gona na dra nei cei? Nei Epeli. Vinakata tiko veigauna kece ga, revenge, revenge. Dra nei Karisito, ko e kureitaki tiko qori, dela ni icabocabo ni bulubulu. E lalo me baleti keda, e cavuta tiko na ka vinaka. Tamaqu, lomani ira. E tamai na kauveilatai, kauveilatai mada ga kena ivakadinadina. Sa ruru bera kauveilatai, cava na imatai ni nona vosa? Tamaqu, kakua ni cava? Kakua ni cudruvi ira, era sega ni kila na ka era sa kitaka. Ni o wilika toka ga, au sa tarogi iko, ke iko via apply-taka. A dra nei cei ko boro toka kina qori? A dra koya dau cavuta na ka vinaka, se a dra koya vinakata tiko na revenge? E so, e? Okay, okay. Au kila kemudou sa na vinakata kece ga na dra ni cava? Dra ni veiyalayalati, e? Koya cavuta na ka vinaka, e? Iko vinakata tiko ya, baleta ni ko cakava tiko, se o vinakata tiko ga. Okay, wa, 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 se bera oti kedatou. Okay, a raica na veitalanoa oqo. E tiko o koya i vei? Koya me tiko i lomadonu. Ena gauna toso tiko kina na ilakolako oqo, ra lai keba se cava, koya me tiko i lomadonu na katuba. Okay? In the middle. Nodra keba ni ra sa tara, o ira tiko a voki, koya tiko i loma. Na gauna era toso kina, koya me tiko i loma. Ena qo. Tiko voli me leku tu rua. Ena qai lako vata na vale ni veitavaki kei ira na Livai ena veimama ni cava? Vavakoso. E tiko ga i loma. Tiko ga i loma. Okay? Okay, na ca qo na lako mai na vola ni Vakatakila, cava e tukuna o koya? Ia sa tu e dua ena kedra cava? Maliwa na itutu ni cina e vitu. O cei ya? Raica Joni 19, 18. Ena ilakolako ni veivakabulai qo, e biu kina o Jisu ena kedrau maliwa na cava? Na daumucako. Oh yes, levu na kena veitalanoa keda na tukuna me vakaraitaki ni o koya tamata ca vakalevu. But according to the Bible, o koya e dodonu ga me tiko donu i vei? I loma. O koya na tiko ga i loma. Ya na vuna tukuna kina o Jisu, ke le rua se le tolu ratou dabe tu, rau dabe tu na vanua me cavuta na yacaqu, o yau i vei? Kedratou maliwa. Koya e dabe i loma. Turaga, e vei na matanitu ni Kalou? Tukuna o koya na matanitu ni Kalou sa tiko ena cava? Lomamudou. Na vosa lomamudou sa da nanuma tiko kina o keda i loma. Sega, vosa vaka tukuna vaqo, in thy midst. Kena ibalebale i vei? Ena kemudou maliwa. O koya me tiko ga i loma. Dou tara e dua na vale tabu me noqu, meu tiko kina ena cava? Kemudou maliwa. Baleta ni sa tukuni tiko mai, na kato qo ena tiko ga ena kedra maliwa. Veimama. O ira qai bai ni wavoki tu. Na gauna qai tau tiko kina na vosa ena loma ni Veiyalayalati Vou, sega sara ga ni ka vou. Na kauwai ni Kalou ena nodaru bula, koya me tiko i loma kedra maliwa. Dou sa sega beka ni kila ni dou sa vale ni Kalou, ka sa tiko vei kemudou na cava? Na Yalo ni Kalou. Au sa vakamacalataka oti ya. Na isoqosoqo lotu, keda wavoki. Vale tabu o keda na isoqosoqo lotu. Tiko i loma oqo na cava? Keda maliwa, na Yalo ni Kalou. A taura? Matai ni Korinica. Ka vou, ka makawa. Ka makawa. Okay, wawa, se bera ni oti, pareta tiko. Okay, tukuni tiko qori me kua tale ni dua e cava? Kua tale ni dua e qaravi na ilakolako qo. Kua tale. Raica qo. Iko na vakaraica tiko na gauna mai vesu kina na kato. Ra qai kauta na kai Filisitia, ra qai lai biuta i vei? Ena vale ni nodra, na bure ni nodra kalou, o cei na yacana? O Tekoni. Okay. Matai ni bogi, ra yadra mai na mataka lailai, caroba tu o Tekoni. Caroba i vei? Vaka me cuva vakatobuicu tale tu o koya ki na qele. E? Matana me vuki tu ni vaqo, kova na kato, vakatobuicu tu. Vaka me gaunisala ni vakarokoroko. Na ciwa na gaunisala ni masu. A rogoca? E dua ga vei iratou na tekiduru. E dua qo, davo. Oti ya ratou vaduria. Bogi. Ratou lako tale na mataka tarava. Sega wale ga ni baci bale vakatobuicu tu na qele o Tekoni. Sa cava? Ena mata ni kato. Sa mudu tu na lago ni uluna. Qeteqete ni ligana. Sa vo wale ga na cava? Na yagona vakaika. A rogoca, veivakarokoroko tu, kua tale ni dua e qaravi. Nanuma na ratou sa lai via lai vesuki Jisu mai, o ira na lako yani ya. Kauti koya na ratou ira na o Jutasa. A cava, io keitou lako tiko mai. Io keitou mai, e? O Jisu na kai Nasareci. Tukuna sara o Jisu. O i au. Cava e yacovi ira? A raica, tukuna ga vaka o Jisu, o i au, o i au qori. Ni sa qai kaya vei ira ko koya, sa i au, era sa cava? Suka vakanadaku ka cava? Bale vakatobuicu kei na qele. O ratou sa via mai tara qo na kato ni veiyalayalati. O cei ratou sa via qarava? Na dui davo. Vamuria mai na iyaloyalo ya. Sega sara tiko ga ni dua na vakacala ka yaco tiko. Varaica tiko na vanua lai yaco kina qo. Okay, iko na raica tiko mai iko na vitu. O ira na bete, ratou le vitu. Okay? Na vitu na davui kei na kato. Kevaka so vei kemuni dau vuli vola Vakatakila, kemuni sa na raica sara tu ga na vanua e tiko kina na cava? O ratou na agilosi e vitu, kei na cava? Kei na davui e vitu. Mai sogo na ivola. E kauti mai vei na iyaloyalo ya? Okay, ya na iyaloyalo kece tu ga ni vale tabu, nodra toso qo. Okay, raica qo. Ia, qo mai na gauna i Josua, e volai tale tiko na Iperiu 11. Ia me ratou kauta na davui vakajupeli e vitu, ko iratou na bete e vica? E le vitu, ka me ra liutaka na kato. Ia, ena kena ikavitu ni siga, ni dou sa volita vakavitu na koro, ia eratou na uvuca lako na davui ko iratou na bete. Eda Vakatakila wase 8 tikina e 2. Au sa raica, le vica? Au sa raica na agilosi e le vitu, eratou sa tu ena mata ni Kalou. A sa soli vei iratou e vica? Vitu na davui. E vitu na davui. Tou nanuma ni tou lai raica toka na vola Vakatakila ka vou. Ena icavacava ni lakolako oqo me na vala kina na Kalou ena vukudra na nona tamata era na tiko loma. Yaloyalo qori, na yaloyalo qori, sa yaloyalo ga nodra vakacibi valu na Isireli. A vala kina na Kalou ena vukudra. Ni rogoca. Kevaka so vei kemuni dau vulica na ivola Vakatakila se rogoca so na ivunau. Ke ko rogoca na ivola, so vakamacalataka na ivola Vakatakila, qai kani iko na rere, o domobula. Rua na vanua rau na yaco kina na leqa. Dua, rau na rere ga na nomu ciqociqomi, se e vakamacalataka ena kena vakadomobula o koya vakamacalataka tiko qori na ivola Vakatakila. Me biligi iko mo cakava e dua na digidigi. Ka sega ni tukuna o koya ni ivola Vakatakila e yaloyalo ni nona mai vala na Kalou ena vuku. Sa raica na vitu na agilosi, sa raica na vitu na davui. E vei ya? Na vitu na bete. A taura vitu na davui. Ka vou se ka makawa? Koya era qai mai laurai tiko sara qo na plan, na ituvatuva kece ga ni nomu vakabulai. Taciqu, au taura na gauna meu rawa ni biuta vata tiko mai na vakasama eda sa kila tiko. Ka wale ga sa ka mai vakasotari vata ga me solia vei iko na bolebole kei na qaqa ni yaloyalo se itukutuku ni nodaru vakabulai. Sa vakadavori makawa tiko mai na kena plan. Ya na vuna au via kaya tiko vei iko nikua, kakua ni vakawalena na loloma levu ni Kalou. A rogoca, sa kila tiko ni Vola Tabu ya? Kakua ni vakatawayagataka na cava? Na loloma levu ya. Veivakabulai cakava o koya vei iko. Okay. Awa, se bera oti. O na raica tale tiko na bera tou oti. Okay. Koya qori tiko na kena ikavitu, e? Me ra qai cava? Volita vakavitu. Oti era qai cava? Uvuca na davui o iratou na bete. Cava ra cakava na tamata? Cheer! Hey! Ni sa solia vei kemuni na koro ko Jiova. Sa taura na kena iyaloyalo ya. O raica na Vakatakila, na cava e tukuni? Qori sara ga na ka e tukuni tiko, sa qai uvu na davui na ikavitu ni agilosi. Sa muria eso na vosa domo levu mai lomalagi ka kaya, na matanitu kei vuravura oqo sa qai yaco me nona na noda cava? Turaga. A nei koya na nona Karisito, ia ena lewa ko koya ka sega ni mudu. Na iyaloyalo ni ka vakaraitaki tiko mai sa na dua. Qori na iyaloyalo vata ga ni ka na mai yaco, ni kena mai sogo na ivola tukutuku ni noda. Na kena mai vakacavari kina vakavinaka sara na ilakolako a siro sobu mai kina o koya, ka mai muria cake na gaunisala vata kei kedaru, me talanoataka kina o koya vei kedaru na kedaru bibi kei na gaunisala ni veivakabulai na cakava. Kila ni da dau vakawilika na iVola Tabu. Au sega ni kila dau vakacava dede nomudou ni dau wili Vola Tabu, e? Ni bogi, siga levu. So vei keda na wili Vola Tabu vakalailai ga sa soso. Ia au da ciqoma tiko ya. Baleta ni ra sega ni vakila na ka era vakawilika tiko. So na gauna qo au duitaka ni na oti qo, sa na rawa ni vakaibalebale tiko vei kemuni. Qai wilika e dua na ka yaco na Veiyalayalati Vou, vaqara dua na kena isema. Me vaka au sa kaya, na Veiyalayalati Vou e sega ni ka vou. O koya sa lewe ni noke tiko ga mai ni Veiyalayalati Makawa. O koya tawa tiko sa dua. Awa, vica tale kena ivakaraitaki tou na vakaraica. Okay? Vakaraica, sa na rawa ni o kila, oi. Vakalevu sara mo wili Vola Tabu. Kena ikavitu ni lakolako, ni sa uvuca tiko na davui ko iratou na bete. Rogoca i sana qo. Uvu na davui na bete, qai bale na koro. E a ga na ka iko na mai raica. Matai ni Cesalonaika 6:14. Ni na lako sobu mai lomalagi ko koya na Turaga ena kaila, kei na domo ni agilosi turaga, kei na cava? Davui ni Kalou. Cava qai yaco? Tu cake taumada ko ira na mate era sa tu vata kei Karisito. Muri ko i keda eda sa bula tiko ga, eda na qai kau cake vata kei ira ena cava? Ena o. Cava na yaloyalo yaco mai Jeriko? Sa qera na koro. E dua lai kau mai loma ni koro vata kei na nona matavuvale. O cei? A taura. Yalewa vinaka koya se yalewa ca? Okay. Ena dela ni vakabauta, na ilakolako e caka o nia. Yaloyalo ya, ya vakabulai o koya. E so na tamata eda raica ni ra tamata ca. Na gauna ena uvu kina na davui qo, ya na vuna e tukuna tiko kina na yalo ni parofisai, heaven will be full of surprises. So na tamata e sega ni ra vakabauta me ra basika na matanitu ni Kalou. Ena kedra iyaloyalo, na kedra itukutuku, na kedra iboi, era na yaco e kea. E vakadinadinataki kina na loloma ni Kalou ena bula ni tamata. Ni o na vakaraica tiko na iyaloyalo qo, au sega ni kila na gauna cava kemuni dau wilika tiko kina, e? Matai Cesalonaika. Domo ni agilosi turaga, davui ni Kalou. Me mai tukuni tiko na yaco e ke, o Paula kau iyaloyalo tiko mai vei? O koya e lesu tale tiko vaqo i sana dua. O ratou kece na vosa tiko i sana qo, o ratou iVola Tabu tiko na Veiyalayalati Makawa. Ko ratou kere iyaloyalo tiko mai kina, ko me vakayagataki tiko. Okay, rogoca se bera ni oti, vakaraica tiko qo. Na kato, otioti ni vakasama tou mai tara qo. Na kato ena tadrua ni rua na iwasewase. Okay, na gauna mai cava kina na ilakolako, na kato na tu i lomadonu. Ena wase rua o koya na ikumukumu ko era lako tiko mai. A taura? Okay, au kila so vei kemuni dau wili Vola Tabu, sa na raica toka ni yaloyalo qori. O sipi vata kei cei? Vata kei me. Raica qo. Okay, iko sa vakaraica toka qori, tou sa mai toka na Josua wase 8, 30. E? Tou wilika sobu toka mai qori. Au sa biuta toka na 33 ke. Okay, cava e tukuna? Au tou kerea mada e dua mo wilika. Saki, tiko qori? Io. Okay, au kerekere, wilika mada kina 33. Ia o ira kece ga na Isireli, kei ira na nodra qase, kei na nodra turaga lalai, kei na nodra mataveilewai na vulagi, kei na itaukei tale ga, era sa tu mai na yasana ruarua ni kato, ena matadra na bete na Livai, era sa colata na kato ni veiyalayalati i Jiova. Okay. Na cava tou sa wilika? Na gauna sa cava kina na ilakolako qo, sa tu i loma na kato. O ira na lako mai qo, sa na yadua na yasa ni kato. Yasa ni kato i sana dua, mawi, so tiko na yasa ni matau. Okay. Ni o na vakaraica na vakasama qori, na gauna sa mai lako kina, na mai cavacava ni lakolako qo. O cei na kato ko tou vakaraica tiko qo? Kato qori e dusi Jisu tiko mai, na tuku lako tiko mai. Okay, raica. Maciu 25. Ena siga ena lako mai kina na Luve ni tamata. O koya na kato, koya e talanoataki tiko sana qo. Koya e dusi koya tiko mai na kato. Ena nona iukuuku. Kei ira vata kaya na nona agilosi, ira dau veiqaravi, vakataki ira Livai ga ra veiqaravi tiko sana qo. Rogoca. Ena qai tiko ena nona itikotiko vakaturaga sa vakaiukuuku. Ena qai soqoni vata e matana na lewe ni veivanua kece ga. Na cava na yaco kina? Tomana tou wili vola. Na cava e yaco? Rogoca, Josua wase 8. Ena dua na kedra iwase sa donuya na ulunivanua ko Kirisimi. Ka dua na kena iwase sa donuya na ulunivanua ko Ipali. Tiko i loma na kato, a sa na imawi dua na mataqeqe, a sa na imatau dua tale na mataqeqe. A taura. Ni sa na mai cava na ilakolako, me sa na lako mai o kato dina. Me sa vakayacora na vakatulewa i vei na vanua me wili kina na tamata. Ni cava na ilakolako oqo, rogoca. Ena qai tawasei ira rua ko koya me vaka na ivakatawa ni sipi sa tawasei ira na sipi mai vei ira na me. Ia ena vakatikori ira na sipi ena ligana imatau, kei ira na me ena ligana imawi. Me vaka ena gauna nei Josua ni vakarau mai cava nodra ilakolako. Ulunivanua, ulunivanua, kato i loma. O ira na Isireli sa ra vakarau wase i ke, koya tiko na yasana imatau, koya tiko na yasana imawi. Ni na cava noda ilakolako, ena ilakolako eda lako tiko kina oqo Okaladi, kei kemuni na veitacini eda sema tiko mai. Na gauna sa na qai basika kina o koya dina, koya matataki koya tiko o kato ena loma ni vale tabu, e sa na wasei rua i ke na mata ikumukumu. Dua ena yasana imawi, dua na yasana imatau. Nacani, o wili i vei? E rua ga na yasana e tukuni tiko oqo. Mawi ga, matau. Mai cava na ilakolako ni kato, mawi ga, matau. Ulu, e sega ni dua tukuni vaqo me tiko i liu. Mawi ga, matau. O Kato dabe i loma. Wasei ira rua. Ni na cava na ilakolako, ena basika mai ke o Kato. Nanuma o koya sa lumu. Ka kece tou vakamuria mai qo. Basika o koya, koya sa wase rua i ke na sipi mai na me. Liku, mawi se matau. Nanuma, Jisu i loma, Kato na tiko i loma. Mawi se matau. Ko iko vinakata, ko iko vinakata mada ga, ko iko vinakata. Matau. O sa via lako sa na matau. Okay, bale me cava ya? Bula. Okay. Ya na vinakata, e? Ya na vinakata. Okay. Tou tarogi Nacani mada. Nacani, mawi se matau. Nanuma qori kena itinitini qo, sa na cava na ilakolako ke. Me vaka na ka e yacovi ira na Isireli, sa ra mai wase. A qai tukuna o koya, okay, mawi, matau, Kato i loma, sa na yaco kina na vakatulewa. I vanua cava iko wili kina. Qori sara ga na ka mai yaco. Sa wili sa ni matau. Okay. Saki, mawi se matau. Ei, lei, a qai dua na sa ni taro dredre. Ei, o via wili vei, mawi se matau, se bera ni tukuna tiko. Sauma mada ga e liu dua, mawi se matau, lomadonu. Bro, radino, bro, lomadonu. Matau, matau, matau. Matau. Okay, okay, awa, au tu tini taro. Kemu. Are you there? Sa yadra. Kemu, toso mai, toso mai. Vagalugalu toka kemu, vagalugalu toka. Okay. Tarogi kemudou na le tolu. Nomudou gagadre, kemudou vinakata. A yasana i matau. Keda kece na tiko oqo, vinakata kece a yasana cava? Matau. Baleta rawati kina na bula. E dua na taro. O vinakata mo lai tiko na yasana i matau, baleta ni o kila tiko na ka na yaco na yasana i mawi? Se o sa tukuna tiko oqori, au na tiko na yasana i matau. No yau kalasi ni tamata me tiko na yasana i matau. Na vinakata vata kei na vakadeitaki ni o kalasi ni tamata ya, e rau duidui. So na gauna au vinakata ga meu tiko na yasana i matau, baleta niu sa kila tiko na leqa na yaco na yasana i mawi, na ka na sotavi iratou na me. Ia ni laurai na noqu bula, na noqu via lako na yasana i matau, e cava? Baleta niu rerevaka na ka na yaco na yasana i mawi? Se o yau oqo, yes. Sa yaga vei au na dra, na veivakasavasavataki, na veimaroroi ni Kalou. O yau kalasi ni tamata e veiganiti ena bula e tiko oqo vei au, e tiko ena yasana i matau. Vinakata ga se ko sa vakila na bula oqo e yasana i matau. Au sa na sega ni tarogi kemudou tale, meu na taroga vaqo. Cakacakataka na bula dina ko toka oqori vei iko na gauna sara ga oqo. Ni sa na siro mai kina na kato o Jisu. Sa na siro mai o koya matataki koya tiko na kato me dabe lomadonu oqo. Ira Isireli ra wase ga. Nanuma na ka tukuna o Paula. E yaco vei ira me ivakatakarakara, me da vuli kina o keda, e yacovi keda na ivakataotioti. Sa uvu oti eratou na davui na Livai eratou cola tiko mai. Sa uvu oti na vitu na davui na gauna ya. Sa yacovi kedatou mai oqo, sa uvu oti tale ga na davui ya. O ratou ya bale na koro, kedatou bale na koro, tadola na ibulubulu, tu cake tale mai na tamata, tu vata kei Karisito. Cavacava ni lakolako, sa na qai duri loma na Karisito. Sa qai rai mai o koya. Sa qai tukuna o koya, i vei? Nacani, i vei? Cava nanuma o Nacani ni tukuna vei koya? Na kato o Jisu sa toka oqo. Na tukuna vaqo o koya Nacani matau, se tukuna o koya Nacani mawi? Sega tale dua na vakavuvi vasaki kea, Saki. Kemu, sega tale dua na vakavuvi vasaki. Rogoca ka qai tukuna o ira, Turaga, e? O yau qo dau vunau, o yau dau cakava qo, au cakava qo na yacamuni. Tukuna o koya, lako tani sara qo. Au sega ni kilai iko. Kemudou sa dau kitaka na ivalavala. Baleta niu sa buluta oti na wai ni yavamu. Mo tekivu i ke, mo tekivu vou. Au a kaya vei iko mo qarauna na ikalawa tiko i matamu. Iko qai sega ni qarauna na ikalawa. Na gauna ni lialia, cava tukuna na iVola Tabu? Sa vosota oti na Kalou. Na dakumu i muri sa leqataka o koya na gauna ya. Koya tukuna o koya vei iko, qarauni iko e matamu. Okay, qai sa na qo. Turaga, au dau vunau, au dau cakava qo, au. Lako tani sa na qo, au sega ni kilai kemudou. Kemudou dau kitaka na ivalavala ca. Sa boko oti na ivalavala ca, dou qai cakava tale. Ya na vuna qai tukuna kina o Paula, au leqataka deu vunau, vunau, vunau tiko ga. Na siga lesu mai kina o Jisu, au cava? Au biu wale tu. Ra veiwekani, na italanoa ni nodra mai wase na sipi kei na me. Na italanoa ni sila vinaka kei na sila ca. Tamata yalo savasava vata kei ira tawa savasava. A cava tukuna o koya? A lako na ivola ni Vakatakila. Koya sa yalododonu, yalododonu tiko ga. Kei koya sa tawa dodonu, me tawa dodonu tiko ga. Na ivakasama qori e tekivutaki mai, na vakasama qori se tekivu mai ni sa mai dabe na kato i lomadonu, me ra sa butuka tiko na vanua yalataki. Sa ra raica toka mai o ira. Okay. A qai wase na tamata. Ke, ke. Digitaka. Meu mai raica tiko na italanoa ni mai cava na ilakolako. Sa mai laurai kina na ituvatuva ni nodaru vakabulai. Ke so vei keda qai sega ni yaco, na nomu sega ni yaco, taciqu, sa baleti iko. Ni o na vakacalakataka ga vakataki iko na nomu bula. Sa maumau na ka sa cakava oti o Jisu vei kedaru. Daru sega ni kauwai ke ena vuku ni gauna ko tiko matada. Josua 8:34. Sa oti, sa qai wilika ko koya na vosa kece ni vunau, na vosa ni veivakalougatataki. A tukuna ko vosa veivakalougatataki qo, kemudou tamata vinaka ke, kemudou right. Raica sana qo. Maciu 25, tiko 34. Ena qai kaya na tui. Nanuma, koya dau tataro tiko nikua ena mercy seat. Ni na cava na ilakolako, sa na lako tani na nomu dau tataro. Sa na dabe ke, sa vuki o koya me sa tui. Me na vakatauca koya na lewa dodonu. Me na solia koya vua na tamata yadua me vaka na nona ivalavala. Ni oti na gauna e kavataki iko kina o koya. Ena qai kaya na tui vei ira ena ligana imatau, o ira na me qo. Ni lako mai, ko i kemuni sa vakalougatataki vei cei? Vei Tamaqu. Mo ni rawata na matanitu sa vakarautaki me nomuni mai na ivakatekivu kei vuravura. Rogoca na group koya wasea. Qori na vosa toka ga mai cavuta toka o Josua. Wilika oti na ivola ni vunau vei ira. Sa qai taucoko vei ira na vosa ni veivakalougatataki. Cava iko nanuma ni na rogo vei iko? Cava iko nanuma ni na rogo vei iko? Vei na vanua iko na dabe kina. Vosa ni veivakalougatataki. Se na tau vei iko na vosa ni veicudruvi. Ni o vakaraica tiko na ilakolako ena loma ni kato. Sa o sa mai raica na itinitini ni vanua e yaco kina na digidigi ni tamata. Nodatou ikalawa e tarava ena tarogi kedatou. Na cava iko na cakava ena vuku ni ka sa cakava mai o koya ena tolo ni gaunisala oqo? Na ka me daru vakayacora me daru dolea kina na loloma ya. Tou na sarava ena loma ni kato ena vuna e tao tiko kina. Au sega ni kila meu vakamacalataka tale vakacava vei kemuni na veiwekani. Vei au na iVola Tabu na talanoa mai ke. The plan of redemption. Na blueprint o daru vakabulai ko e talanoataki tiko mai na loma ni vale tabu. Vei au e matata vakavinaka. Tou vinakata na vosa ratou vaka toka so. Na noqu vakaraica toka e crystal clear. Okay, da sa vakarau tini. Au kila ni so sa luluvu tiko. Sa qai tukuna Josua wase 8. Na vosa ni veivakarusai me vaka na ka kece ga sa volai ena ivola ni vunau. Nanuma na group ko ra mai wase tu ya. Na dabe tu i loma na kato. Ra cola tu ga na Livai na kato. Maciu 25 sa bula o ratou ya, sa qai tukuna o koya. Ena qai vosa tale ga ko koya vei ira ena ligana imawi. Ni lako tani vei au, ko i kemuni sa cudruvi ki na bukawaqa tawaboko, sa vakarautaki me nona na tevoro kei na nona agilosi, wili kina o Saki vata kei Nacani, tomani rau o kemu ki na ikumukumu ya. Rau degu vakadororo se rau sa bese? Kania. Okay. Eda bese. Au sa cavuta toka yani ya na ikumukumu ya, rau sa vaka rau degu vakatutu mo rau, me rau sa na salavata kina. Okay. O nanuma na ka mai cavuti toka sa, iko sa raica na vosa, raica na vosa cavuti toka qo. E ka vou? E sega, qo na vosa ka cavuti toka mai sa na dua. O. Era qai nanuma tiko eso. Ei, biuta qo na veiyalayalati makawa, kedatou dabe ke. Vakayagataka tiko na veiyalayalati vou, sega sara tu ga ni kila cava na vuna era vakayagataki tu kina na vosa qo. Ena iyaloyalo cavuti tiko kina. It was all part of the blueprint. Sa matata rawa tiko mai sa na dua. O, na noqu vakaraica, sa rauta me tukuna o Jisu. Dou vakasaqaqara na iVola Tabu. Dou nanuma tiko mo dou rawata kina na bula tawamudu. Na ivola oqori sa tukuni au tiko. Niu na dabe i loma me sipi. Mawi matau, bula rusa. A qai tukuna vaka oya. A rogoca. Qori ga na ka yaco kina kato. Kato i loma, ulunivanua, ulunivanua. Sa na mawi e sa ni matau. Vosa veivakalougatataki, na vosa ni veicudruvi. Okay. A na vuna sa qai tukuni kina. Dou lako mai ki na ulunivanua ko Saioni. A taura. Nanuma rua na ulunivanua na gauna nei Josua. Okay, qai lai wilika vakaoti na nomu gauna. Qai tukuna vei Jisu na dautataro. Ni veiyalayalati vou kei na dra sa kureitaki. Oqori ga sa cavuta tiko na ka vinaka, sa cavuta na ka ca na dra nei Epeli. Marautaka ni cavuta koya na yacamu nikua. Me kacivaka mo koya kemu na malumalumu ni siga e nanoa. Au sa buluta nikua. Na nomu tu cake mataqu nikua kemu, vaka sara ga iko se bera ni cala vakadua. Kua ni leqataka na ka sa sivi. Iko mo leqataka, kakavaki mo tadolova na ka tiko matamu. Sega ni koya na ka tukuna o Paula. Au sa guilecava na ka sa sivi. Baleta na vanua sa buluta na Kalou. Noqu leqa, meu kakavaki ga o yau. Meu tadolova na ka tiko mataqu. Meu qarauna me kakua ni yaco na ka yaco, koya sa buluta oti na Kalou. Deu qai vakacalakataka i sana qo. Okay, se tiki se dola na gauna vakacalaka, rai mai, okay, se tiko koya. Okay. Dua na gauna qai lai vakacalaka, qai vuki mai, sa cava? O qai rai mo via raica na loya na dautataro. Sa duatani sa dabe tu mai kina. Sa dabe tu mai o turaga ni lewa. A turaga toso mai. Sa tu ga vei au na ka meu solia vei ira na tamata. Me vaka na nodra ivalavala. Sa noqu masu na bogi nikua. Me vukei keda na Kalou. Vukea na nomu bula. Mo rogoca na wekaqu. Na Kalou sa cakava na ka taucoko e rawa ni cakava me vukei iko kina. Ke so ga vei keda qai vakacalakataka na bula. Na nomu leqa ya. E sa baleti iko. Ni o na qai wilika na italanoa ni kosipeli, ni talanoa kece ni ka mai yaco ena icavacava ni gauna, e sega ni ka vou. Era wavolita tiko ga na iyaloyalo ni vale tabu. Nomu digidigi nikua mo na cakava. Mawi se matau. Nanuma na ka tou na tiko i loma. A na vuna tukuna o koya, digitaka mada, digitaka. E rua na sala e tu qori. Sala rabailevu kei sala rabailailai. E tukuna o koya, digitaka. Dou kaya dua na qaqa ni sere, nomu ilakolako mo bula. A na vuna mai tukuna kina o Josua ni cava na ilakolako. Dou raica ka ra cakava nomuni qase, era qarava na veikalou ya. E, qo. Kevaka dou vinakata mo dou qarava, okay. Ia kevaka e sega, dou rogoca vinaka. O yau kei iratou noqu lewe ni vale, keitou sa digitaka nikua me keitou qaravi Jiova. Me keitou dina ena itukutuku e sa tukuna tiko o koya, ka matataki tiko ena katuba. Na lewe ni vola ko tiko i loma. Ko tou na qai tara na vica na bogi eda na lakova tiko yani. Na nomu digidigi ena vakatau kina na nomu itinitini. O via me, se o via sipi. Rogoca, kua ni leqataka na ka yaco e dakumu, sa tukuna oti. Na mercy seat, sa tukuna o koya vei iko, it's been covered. Sa saumi oti na dinau. Leqataka ko tiko matamu. De qai yacovi iko na ka yacovi au nikua. Nanoa, yaco mai vei au dua na itukutuku mai na tabana ni vuli. Urgent. Qo sa lai qiritaki tale mai dua na koronivuli. Ei, na yacana tu qo. E sega ni kila toka o Navi ni sa expire tu na nona registration na tabana ni vuli me curu kina o koya i koronivuli. Dau tiko na FTRA, Fiji Teachers Registration Authority. Ke au sa sainitaka noqu konitaraki vata kei na matanitu, konitaraki, konitaraki ga. O yau, meu lai register tale ena dua na board ko e vakatarai au meu curu i koronivuli. Na otioti ni gauna au sauma kina, e mai cava na noqu, na kaukauwa meu tiko loma ni kalasi ena 2017. Au cici tiko mai na 2017 me yacova na siga e nanoa, sa cariba mai na itukutuku. O yau sa sega ni dodonu meu tiko loma ni kalasi. Vakatotolo, au cici Suva. Au cici yani Suva, au lako na nodratou office. Are you still teaching? Yes, still teaching. Tou tarogi au tale. E sure? O iko, o iko, are you Navitalai Ligaitamana? 84198, I am. O iko veivakavulici tiko vakacava na gauna kece qo? O iko sa na ivola record tu qo, sa dodonu mo sa biu tu ba. Oti au tarogi iratou sara, dou kua ni tarogi au. Dou tarogi kemudou. O kemudou dodonu mo dou sa vakarogotaka mai vei au. Okay. Toro ga ni tou system sa qai cariba sara tu ga mai qo ni ko sa. Okay. A ta mila ga na lewe ni Idia. A toro mai qo koya noqu fomu qo, raica. Qo noqu fomu sega. Ni ko bau via saga tale qai veiberaki. Sa toka noqu fomu. Fiji Teachers Registration Authority. Vakaleweni me lai. Okay. A tukuna o ratou ni au sa na vakarau kolotaki tuba ke bera ni vakarau buka me sa lako. Oti ya sa tukuna sara mai o ratou. Mai na 17 me yacova qo, you pay this much plus penalty. E sa raica, up, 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 up. Qo keitou sa veiwasaki tiko. Penalty ni cava? A? You should have done your job. E? Ke dou a, oi, oi, oi. Okay. Totogi tale ratou na kena vo, baleta kemudou sa volavola vei iratou. Kemudou se bera vola vei au dua na ivola. A keitou veiwasaki tu, turaga, I think there's some element of truth in what you are saying, e? Au sega, ka sega tale ga element of truth. It's the truth. Okay, okay, okay. Qo na form, qo na form. Lako e fill taka, sign taka nomu head teacher. E? Okay, cici mai. Mo mai cava. Okay, oti au lako sara au. Sa yali tu noqu card. Vaqe vinakata tiko noqu TIN number. Na tax identification number, e? Au vaqara. Sa sega. O, vaqaqara i vale na file qo, sa yali tu na noqu ivola, na TIN letter ko dou. A levu na veitokiyaki, sa, okay, sa yali tu. Sa yali na file. Lako sara au vei iratou na Fiji Revenue and Customs Service nikua. Tou tatau ga vakatotolo i koronivuli meu cici. Au kaya, au via vakatotolo ga i ke, au cici kea, meu cici ki Marela, meu lesu tale mai, meu vakarautaka tale na itukutuku ni soqo ena bogi nikua. Se au caka tu na gutugutu a, ka sa vakataotaka tu na qavokavoka. Ia meu kua ni lai dede. Me va ga lima, meu sa tiko tale i vale. Baleta 7 na kaloko me tekivu na soqoni, meu vakarautaka na ka ni. Okay, lako mada ga ni kea, qai tukuna mo boy e dabe tu na counter. Ei, masta. Iko me dua mai nomu vola ni sucu, dua mai nomu passport size photo, dua mai nomu ID. Oi, oi, au sa vakalewe na makawa, sa tiko noqu join card. Me dou solia ga mai dua, isa vosota sara. Baleta na ka ratou cakava e so na tamata qo, ko na 360, ko soli tiko i Viti. E so vei kemuni na cakacaka vakamatanitu. Sa mai veisautaka tiko i ke na ka caka i ke, sa lai tara tiko na 360. Ya na vuna sa vakadredretaki kina. O, lako tale lai kauta mai qo, qai mai biuta vei keitou, keitou na qai process taka. A, milamila sara na uluqu. E tukuna, brother, I don't have that time. Au kerekere, dua mada ga vei TIN letter. Au tukuna, io qori rawa, rawa. Au kerea mada TIN letter. Okay, niu vakasamataka tiko na nodra mai dabe na veilatai ni sala ni bera ni cava ni lakolako. Au qai taubale tiko mai niku sa vaqo, o ve, a noqu mai qiliraki tokotolo ni gaunisala qo. Ni na cava noda ilakolako, o na qiliraki toka kina na tolo ni gaunisala. I vei? Mawi se matau, Ravatu? Na nomu digidigi mawi se matau e yavutaki ena cava? Ena nomu rerevaka na ka na yaco ena yasana cala, se o sa digitaka ni o na butu i sana qo baleta ni o kila na nomu veiwekani vata kei koya na vale tabu dina o Jisu na yacana. O koya na kato, o koya vakatabui me ra raica na mata ni tamata ni tiko kina na iserau oqo. Koya tukuna vaqo koya na veika e sinai kina na Kalou, koya matataki Jisu. The fullness of the Godhead bodily. Taroga nikua, i vei na vanua iko na duri kina e vakatau ena veiwekani E tiko vei iko vata kei Jisu nikua. Noqu masu me vukei iko na Kalou, noqu masu. Tara na lomamu na Kalou, mo kila na vanua mo tu cake tu kina. Na cava mo cakava, e a na noda study. Ena vica na gauna tiko matada, ni tou sa na lai vakatara mai na ka ko tiko loma ni kato. Me vukei iko na Kalou ena nomu digidigi. Vakasamataka tiko na gauna e laga tiko kina vei keda e dua na sere. Ia oti na sere, tou sa na kerea na italatala me qai tinia vei keda e dua na masu. E rawa ni vukei keda tiko kina na Kalou ena digidigi ko na cakava nikua. There was a time I was lost, feeling lonely deep inside me. I was looking, I was searching, but the blindness filled my eyes. Crying out in the emptiness of my soul. Windswept desert, out in the cold, hoping that someone would hear me when I call. And in the quietness of my mind, I heard, I have loved you with an everlasting love. With love I've drawn you. I have loved you with an everlasting love. I will hold your hands today. There was a cross on a hill. Its shadow stretches throughout the years. There was a God. There was a man who was hanging there for you and me. Crying out in the emptiness of his soul. Windswept desert, out in the cold. From him words of healing brought rest to my soul. And in the quietness of my mind, I heard, I have loved you with an everlasting love. With love I've drawn you. I have loved you with an everlasting love. I will hold your hands today. I have loved you with an everlasting love. With love I've drawn you. I have loved you with an everlasting love. I will hold your hands today. I will hold your hands today. Rai meda sa masu. Kemuni saka na Kalou levu na Tamai keimami mai lomalagi. Keimami vakavinavinaka ena nomuni loloma levu. Ko ni lomani keimami ena loloma tawamudu. Na loloma e sega ni vakaiyalayala. Na loloma ko ni sa virikotora oti mai, mai na ivakatekivu. Ka keimami mai vulica ka raica tiko oqo na gaunisala ni neimami vakabulai na tamata ena valenisoro o koya ko ni a tara. Isa Turaga, ko ni biuti lomalagi mai ena nomuni lomani keimami. Ko ni lakova mai na ilakolako ni veivakabulai. Ko ni mai taura na ligai keimami ka tuberi keimami ena ilakolako ni vakabauta oqo. Me keimami vakabauti kemuni. Me keimami sala vata tiko kei kemuni ena nomuni gadreva me keimami rawata na bula tawamudu. Isa Turaga, ni vosoti keimami. Dau vuqa na gauna keimami dau biuti kemuni. Keimami dau lako me keimami muri lomai keimami ga. Keimami vakasaqara na veika keimami vinakata ena vuravura oqo. Ia na nomuni loloma e sega ni biuti keimami. Ko ni vakayarayarataki keimami tiko ga mai. Turaga, sa voleka ni mai cava na ilakolako oqo. Ko ni sa kaya ni keimami sa na raica na veika sa na yaco tiko e vuravura, me keimami kila sa voleka na ivakataotioti ni gauna. Sa voleka ni mai cava na ilakolako. Isa Turaga, ni vukei keimami ena kena mai cava na ilakolako oqo, ni vukei keimami me keimami tiko ga ena nomuni yasana. Ni ko ni na mai tawasea rua na kawatamata e vuravura oqo, vukei keimami Turaga ena ilakolako oqo me keimami sala vata tiko ga kei kemuni. Mo ni biuti keimami ena yasana imatau, baleta Turaga, ni ko ni raici keimami ni keimami tiko vata ga kei kemuni. Ni vosoti keimami, ni liutaki keimami, tuberi keimami me dei tiko na neimami vakabauti kemuni. Turaga, keimami vakavinavinaka vakalevu vua na nomuni talai. Sa mai katolu ni macawa oqo ena nona tauri keimami tiko mai ka tuberi keimami tiko mai ena ilakolako oqo. Vinaka vakalevu na bula vinaka ko ni solia tiko vua. Vinaka vakalevu na domo ko ni solia tiko. Dina ni so na gauna via yaco mai na tauvimate, Turaga, ko ni solia na bula vinaka me vakuria tiko na kena kacivaki ni kemuni itukutuku. Na itukutuku ni bula ki na dui lomai keimami yadudua. Vinaka vakalevu sara Turaga na nomuni loloma. Vinaka vakalevu tale ga vei ira era vakarorogo tiko mai. Turaga, ko ni sa mai cakava na nomuni veisureti ena yakavi edaidai. Ko ni sa tarogi keimami mai, e vei na yasana ko vinakata mo na tu kina? Yasana imawi se na yasana imatau? Turaga, keimami gadreva kece me keimami tiko ena yasana imatau. Ia Turaga, ni yalovinaka vukei keimami me keimami kakua wale ga ni gadreva, baleta ni keimami rerevaka na ka ena yaco ena yasana imawi. Vukei keimami me keimami gadreva ga baleta na neimami lomani kemuni, ni ko ni sa lomani keimami oti, ka keimami gadreva me keimami talairawarawa ka muri kemuni tiko. Ni vakalougatataki keimami yadudua mai na veivanua era dui vakarorogo tu mai kina ko ira na luvemuni, ena veiyasai vuravura, ena veiyasai Viti, ena veiyasai Niusiladi oqo kei Australia. Turaga, ni turaviti ira. Ko ni kila na nodra dui leqa yadudua. Ko ni kila na nodra sasaga. Ko ni kila na dredre era sotava tu. So vei ira Turaga era lomalomarua tu ena vuku ni mate veitauvi o koya sa yaco tu oqo. Turaga, ni yalovinaka, liutaki keimami ka tuberi keimami me rawa ni keimami cakava tiko ga na lomamuni. Vinaka vakalevu sara Turaga na gaunisala ni bula ko ni sa mai vakaraitaka vei keimami. Tuberi keimami me keimami tudei tiko ena neimami muri kemuni tiko, me yacova na siga ko ni na tadu mai kina, mo ni na raici keimami ni keimami sa vakarau tu me lako vata kei kemuni kei na nomuni matanitu. Ni vakasukai keimami ena nomuni vakacegu ena yakavi edaidai. Tuberi keimami tiko ena nomuni sala dina kei na nomuni sala dodonu me yacova na siga talei koya. Vakabulai keimami kece ki na nomuni matanitu. Oqo na neimami gagadre keimami masu tiko kina, ka cavuta na yaca ga ni Luvemuni, na yaca e tabu, na yaca ni Turaga ko Jisu Karisito, o koya na neimami isoro, neimami iVakabula dina vinaka duadua. Emeni. Vinaka vakalevu na qaqa ni masu na turaga italatala ena yakavi vinaka nikua. Au sa gusu tale tiko ni vosa ni vakavinavinaka ena yakavi edai vei kemuni na vakarorogo tiko mai ena ivatavata oqo. Kila niu se bera ni vagolea na vakavinavinaka vua na turaga ni talatala, vakavinavinakataki kemuni na vulagi. Au rai tiko mada ga oqo e rauta tiko ni 49 ni sema tiko mai e vakadodonu ena ivatavata ni veiqaravi oqo. Marau mo vakavinavinakataki kemuni tiko ena yakavi edai. Kila ni na marau tale ga ratou na lewe ni vatavata o Kaladi vakaviti, ena neimami vakavinavinakataki kemuni. Au sega ni guilecava kina na ivatavata tale ga na Mo Rarama Mai kei na matavuvale digital na nomuni sema tiko mai ena yakavi vinaka edai. Vaka tale ga kina na volamata ni Okaladi vakaviti, na vanua ni sema tiko mai kina, vakavinavinakataki kemuni. Sega ni guilecavi Australia, Western Australia, mai Singapore sara, kauta so mai i Toga matanisiga, vaka kina na South kei Okaladi, Hamilton, kauta cake mai Okaladi, na kena veiyasana i cake qo vei kedatou, vakavinavinakataki kemuni ena yaca ni Gone Turaga o Jisu. Kila ni keda na duavata meda na vakavinavinakataka na italai ni Kalou, na ilumuti ni Kalou ena yakavi nikua. Talatala, gusu tiko ni vakavinavinaka ena yakavi edai. Ni vosoti au ni se bera ni vakavinavinakataki kemuni, au na via vakavinavinakataki Radini. Kila talatala, ke sega na nona veiqaravi o Radini, kemuni ni vosa tiko vaqo vei keimami. Radini, dina ni sega ni laurai beka tiko mai na vanua ni tikina, sa mai kena gusu tiko, vakavinavinakataki kemuni. Vinaka vakalevu, emeni, vinaka vakalevu Radini. Vinaka vakalevu na veiqaravi ni vakayacora saka tiko vua na turaga ni talatala. Ko rawa ni matata saka tiko kina na nona vakadewa mai vei keimami. Kila ni vakavinavinakataka ga Kalou. Ke sega na loloma ni Kalou, e sega ni rawa ni taucoko na veiqaravi. Yakavi nikua keirau veitalanoa tiko kina oqo, na qai vakayagataka mai o koya e dua na vosa meu vakatoka yani vei kemuni ena vuku ni vakadewa ni vakayacora saka tiko na turaga ni talatala. Na kena vakaperitania vaka tiko oqo: In every man behind him stand a woman like a solid rock. Vinaka vakalevu Radini ena veiqaravi ka rawa kina ni keimami mai bulagoci tiko na ikanakana vakalomalagi, na itukutuku ka veitalevi saka tiko ena ivatavata vinaka oqo. Levu ni vosa ni vakavinavinaka au mai tauca saka tiko ena yakavi nikua. Tiko saka na turaga ni talatala vaka kina vei Radini, veiqaravi tiko ena Okaladi vakaviti. Vakavinavinakataki kemudrau tale ga ena yakavi edai. Na vukudratou saka ga na talatala soqosoqo lotu veiqaravi, vaka kina vei iratou na tabana ni kaulotu, au mai kena gusu na vakavinavinaka ena yakavi vinaka nikua, sa vaka saka na kena levu. Me yacova na siga tekivu ni Siga Tabu, Raubuka, ena cegu tiko ni mataka na noda veiqaravi. Gauna vata ga, 7 na kaloko mai Viti, 8 na kaloko vei kedatou i ke, da na qai mai sota tale kina. Levu ni vosa vakavinaka mai tauca tiko vei kemuni na mataveiwekani saka na kena. Vale. Naka.